Dziś przychodzę do Was po długiej nieobecności. Nie było mnie ponad miesiąc czasu, a to dlatego, że jestem, słuchajcie, mega pochłonięta całym tym remontem. Jak słyszycie teraz, tu jest strasznie głucho, a to dlatego, że miesiąc temu odebrałam mieszkanie. Formalności po drodze jest kupa, naprawdę. I tak naprawdę dopiero niedawno podłączyli mi prąd, bo z tym też miałam problemy. Mam tutaj dużą w zasadzie reklamację, na której rozwiązanie czekam u dewelopera, więc powiem Wam, że spraw różnych do ogarnięcia po drodze jest strasznie dużo. Nawet się nie spodziewałam, że to tak będzie wyglądało. Myślałam, że odebranie kluczy to jest tylko formalność tak naprawdę, a jednak nie. Natomiast wszystko idzie ku dobremu. Mam nadzieję, że za 2 tygodnie maksymalnie będę już tu mieszkała. Oczywiście mieszkanie nie będzie skończone, natomiast mam nadzieję, że większość rzeczy już będzie zrobiona, tych rzeczy, które będą pozwolą mi normalnie funkcjonować tutaj. Tak więc łazienka i wszystkie podłogi muszą być położone, a także muszę mieć łóżko, żeby mieć na czym spać. Zaraz Wam ogólnie pokażę całe to mieszkanie. Pokażę Wam nie dlatego, że chcę się chwalić, to dlatego, że pisałyście, że chcecie jakieś home decor i tak dalej, tego typu filmiki. I ja będę Wam takie filmiki nagrywała, ale chcę, żebyście najpierw zobaczyły, jak to wyglądało przed remontem, abyście potem mogły ocenić, jak Wam się podoba metamorfoza tego mieszkania. To jest mieszkanie deweloperskie, więc ja kupując je tutaj miałam tylko białe ściany i szare podłogi, nic więcej. Więc tak naprawdę musiałam je od samych podstaw urządzić i to też nie było łatwe. Ja miałam jakąś wizję na to mieszkanie. Wiedziałam, że musi ono być biało-szaro-brązowe z dodatkami czarnymi, ale bardzo małymi czarnymi dodatkami. Tak więc ma przeważać takie kolory beże, brązy i biały. Kupiłam też kafelki i płytki do łazienki na przedpokój, natomiast jak się okazuje, w sklepach wszystko inaczej wygląda. Ja jak przywiozłam to do domu, to niestety okazało się, że totalnie mi się to nie podoba. I na szczęście w tych dużych sklepach budowlanych jest tak, że możemy wszystko zwrócić. Natomiast, wiecie, noszenie po schodach na drugie piętro i tak dalej, to wcale nie było takie proste. Ja byłam naprawdę przez ostatni miesiąc taka zmęczona tym wszystkim. Generalnie nawet psychicznie już wykończona, słuchajcie, tym szukaniem, wybieraniem i tak dalej. Bo jak wiecie, no, nowe mieszkanie to jest coś, co chcecie zrobić idealnie, żeby było idealne, takie jak sobie wymarzyłyście. I niestety nie jest to wszystko takie proste. Ja miałam też oglądałam różnych projektów w internecie i powiem Wam, że miałam tą wizję, tą kolorystyczną, natomiast był problem ze wszystkim. Tak naprawdę mało rzeczy jest od ręki do kupienia. Często projekty w internecie są projektami jakichś tam biur, które zajmują się tylko i wyłącznie urządzaniem wnętrz i te rzeczy są w zasadzie kafelki, czy tam inne rzeczy, które oni mają w tych, projektach. One są często praktycznie niemożliwe do dostania normalnie w sklepach. To są ściągane z Włoch, czy tam z Hiszpanii jakieś elementy. Więc ja na ten wzór wzorowałam się na pewnych zdjęciach, na pewnych obrazkach, które poznajdowałam sobie w internecie. I na podstawie tego robię całe mieszkanie. Kiedyś myślę, że Wam pokażę te zdjęcia już na samym końcu, natomiast teraz pokażę Wam to mieszkanie, jak ono mniej więcej teraz wygląda. Są już w zasadzie podłogi, nie ma podłóg w dużym pokoju. Łazienka też jest troszeczkę taka, wiecie, na razie tylko, że tak powiem, jak to się nazywa? No, jest niedokończona, jest po prostu tylko podłoga położona, ona też będzie kończona zaraz po świętach, tak więc pokażę Wam teraz, abyście mogły to potem ocenić, jak już będzie wszystko zrobione. I słuchajcie, teraz pokażę Wam, Boże, mam nadzieję, że wszystko dobrze pokazuję, pokażę Wam sypialnię. Odsunę się troszeczkę. Tak wygląda sypialnia. Sypialnia ma 10 m². W ogóle całe to mieszkanie jest niecałe 40 metrów, więc to jest taka powiększona kawalerka, która ma właśnie dodatkową sypialnię. I słuchajcie, wygląda ona tak. Tam stoją sobie drzwi, które będą zamontowane tu w sypialni i tu w łazience. Natomiast jeśli chodzi o tę sypialnię, to jak widzicie, podłoga jest brązowo-szara. To nie jest typowy brąz ciepły. To jest raczej taki zimny odcień. Słuchajcie, strasznie mi się ta podłoga, to jest dom Richmond z Classena, strasznie mi się spodobała i w dużym pokoju będzie dokładnie ta sama podłoga. Tak to wygląda. Na oknie chcę, żeby były żaluzje. Nie podobają mi się za bardzo rolety i myślę, że jak uda mi się jakieś fajne żaluzje znaleźć, to właśnie na oknach będą żaluzje, drewnopodobne bądź jakieś bambusowe, jeszcze nie wiem.
Tu będzie stało duże łóżko. Tutaj pod oknem mam w planie kupić toaletkę. Oczywiście większość mebli na pewno kupię w Ikei, bo po prostu tam mi się meble podobają, a ja chcę meble białe i tam naprawdę mam spory wybór w tej Ikei, jeśli chodzi o właśnie tego typu meble. Tu jest takie specjalne miejsce na szafę, więc tutaj będę trzymała swoje ubrania. Przejdźmy teraz na przedpokój. Tu jak widzicie też podłoga jest beżowo-szara, troszeczkę w innym odcieniu. Natomiast to jest taka imitacja starych desek, zobaczcie, takich zniszczonych. I słuchajcie, zawsze marzyłam o takiej podłodze i po prostu w końcu jak ją dorwałam, to musiałam ją po prostu kupić. Ona się tutaj, zobaczcie, ciągnie aż do... Ciągiem idzie do łazienki. Zobaczcie, łazienka wygląda tak. Ona ma około 4 m². Jak widzicie, tam była robiona dziura w ścianie, dlatego że deweloper przystosował kran do wanny, natomiast ja chcę mieć prysznic, znaczy mam już kupiony, więc musieliśmy podnieść troszeczkę ten kran. Tu będzie, słuchajcie, pralka, tu będzie kibelek, tam jeszcze nie wiem co będzie, planuję jakąś suszarkę, taką ścienną i szafkę, natomiast tu będzie umywalka i lustro. Tak to wygląda. Tutaj są, słuchajcie, drzwi wejściowe i właśnie przedpokój. Tutaj na tej ścianie mam w planie powiesić ogromne lustro, które będzie służyło mi przede wszystkim do nagrywania outfitów dla Was. To jest naprawdę dobre światło, więc myślę, że fajnie tu się będzie nagrywało. Tu z boku będzie wisiał sobie, nie ma ostrości, będzie wisiał wieszak. Natomiast z tej strony jest taka wnęka na szafę, więc mam już upatrzoną białą szafę w Ikei, więc tu będzie stała ta szafa. I tu, słuchajcie, jest kupa klamotów, także nie patrzcie na to, tam mam kibelek kupiony, tutaj jest umywalka, panele tutaj gdzieś leżą, tak więc tu jest wszystkiego dużo, dlatego że tu jeszcze, jak widzicie, podłogi nie ma. Salon wygląda tak, podłogi nie ma, fugi są tam, wszystko, słuchajcie, jest na razie jeszcze rozpierdzielone totalnie, dlatego że no tutaj jest taki zbiór wszystkich narzędzi, więc nie ma co tutaj na razie podłogi kłaść, dopóki nie skończymy tamtej części mieszkania, którą Wam przed chwilą pokazałam. To jest taki salonik, który jest niezbyt duży, on ma razem z aneksem jakieś 17 m². I zobaczcie, tu jest taki aneksik, w którym jest też już podłoga, też beżowo-szara, zobaczcie. Tu na razie stoi brodzik, także nie zwracajcie uwagi na to. Tu jest taka typowa ściana na telewizor, tam na dole są wszystkie kontakty, żeby właśnie i kablówka, żeby ten telewizor mógł sobie tutaj wisieć bądź stać na czymś. Natomiast tu jest taka wnęka, gdzie można sobie schować na przykład lodówkę. Jak widzicie, łazienka jest taka, kuchnia jest naprawdę mała, to jest taki malutki aneksik, typowo dla jednej osoby, to nie jest jakaś rodzinna kuchnia, w której można na jakieś potrawy przyrządzać, chociaż kto wie. Myślę, że dobry kucharz i w takiej kuchni ugotuje, co będzie chciał. Tu jest okno, tu jest kaloryfer, jak widzicie, tu też mają być właśnie te żaluzje. I słuchajcie, jeśli chodzi o balkon, ja Wam zaraz pokażę ten balkon, natomiast nie będę nic do Was mówiła, dlatego że tutaj jest takie miejsce specyficzne, bo tutaj zaraz po prawej stronie jest cmentarz i chodzi tu strasznie dużo ludzi, więc ja Wam po prostu pokażę, jak to mniej więcej wygląda. Jest tam brudno, stoi tam szafa, którą docelowo miałam mieć w sypialni, natomiast nie będę jej tam miała, dlatego że jest za duża. Okazało się, że 2 m² to jest za duża szafa na taki mały pokój. Zaczęłam już ją nawet malować na biało, natomiast jest tam na balkonie i pewnie będę ją niedługo wynosiła na śmietnik. Teraz Wam pokażę. Dobra, teraz się mogę do Was obrócić, bo tu strasznie dużo ludzi chodzi. Teraz się do Was obrócę i Wam coś powiem. Ten balkon jest strasznie duży, on ma prawie 10 m². Ja to mieszkanie, nie ukrywam, że kupiłam w dużej mierze ze względu na ten balkon, bo takich mieszkań o takiej wielkości u mnie w mieście było dosyć sporo, natomiast to jest takie popularne mieszkanie w zasadzie dla 1-2 osób, natomiast ja chciałam mieć duży balkon, zawsze marzyłam o dużym balkonie i jak tylko zobaczyłam, że jest możliwość kupienia takiego mieszkania, to nie zastanawiałam się ani chwili. Tak więc słuchajcie, to już wszystko, jeśli chodzi o mieszkanie. Powiem Wam tylko jeszcze taką jedną dodatkową rzecz, jeśli chodzi o moje włosy. Zbliżę się może tutaj do okna. Moje włosy wyglądają zbliżę się do tego okna, tu będziecie lepiej widzieć.
Moje włosy wyglądają w tej chwili tak. One mają dziwny, ciepły odcień, jeśli chodzi o odrosty. Ten dół jest też, słuchajcie, jakiś taki, nie wiem co to jest za kolor, nie mam pojęcia. Powiem Wam tylko tyle, że strasznie irytuje mnie to, co mam na głowie. Nie wiem, jakoś przestały mi się podobać te odrosty. Mam wrażenie, że mam takie brudne włosy i zapisałam się do takiej fryzjerki, która u nas tutaj w mieście jest bardzo sławna. Ona ma terminy na 3 miesiące, słuchajcie, do przodu już zarezerwowane i mi się fuksnęło, dlatego że ktoś się wypisał i ja 20 kwietnia na 9 rano idę do tej pani i słuchajcie, robi przepięknie włosy. Jestem bardzo ciekawa, co mi wymyśli na moich włosach. Ja marzę o tych włosach, takich jak miałam kiedyś. Może nie tych czarnych, ale słuchajcie, takich pięknych, świecących włosach, które właśnie przy ciemnym kolorze wyglądają w ogóle, włosy przy ciemnym kolorze w ogóle wyglądają lepiej. Natomiast te jasne, słuchajcie, mam wrażenie, że takie stronki mi wiszą, takie siano. I marzę właśnie o tych świecących włosach. Jestem bardzo ciekawa, co pani mi wymyśli, jaką fryzurę mi dobierze. Na pewno to zobaczycie, bo to już będzie ten czas, że ja tu będę mieszkała, więc będę Wam nagrywała już normalnie filmiki, aż się, słuchajcie, zmachałam. Tak więc to tyle, jeśli chodzi o bieżące informacje. I słuchajcie, korzystając z tego, że są święta, życzę Wam wesołych świąt. Nie wiem, czy ten filmik wrzucę w niedzielę, czy już w poniedziałek, natomiast mam nadzieję, że przymkniecie oko na to, jak ten vlog wyglądał, bo to jest mój pierwszy vlog. Nie wiem, czy dobrze trzymałam kamerę, nie wiem, czy wszystko dokładnie pokazałam tak, jak chciałam. Ale mam nadzieję, że się ucieszycie, że wrzuciłam Wam jakiś filmik. Ja już się nie mogę doczekać kolejnych, tak więc do szybkiego zobaczenia. Hej!